Jak widzicie, wakacje w pełni. Dzisiaj 34 stopnie. Ja akurat w uroczym Chorzowie Batorym. I jadę załatwić parę spraw do Katowic i wiem, że przy tej okazji chcielibyście mnie zapytać o coś, co od dawna chodziło wam po głowie. Tym pytaniem z pewnością jest Niklaus. Jaki jest najstarszy dom w Katowicach? Trzeba ten temat ograć szybko, bo jest ryzyko udaru, jest bardzo duże. Słuchajcie, jeżeli chodzi o domy mieszkalne, bo nie mówimy tu o kościołach, tak? Bo kościoły wszędzie mamy bardzo stare. No ale właśnie, jak chodzi o chałupy, to tak. Była chałupa z około 1833 przy ulicy Gliwickiej w Katowicach. Superowa, w ogóle bomba, relikt sprzed czasów, jak Katowice zostały miastem. Nie ma jej. Zbulone. Parę lat temu. Niedawno, chyba ze 3. Były w Janowie resztki dworku Mieroszewskich. To jest w ogóle ciekawa historia, bo tam na przykład spotykali się uchodźcy po powstaniach w Królestwie Polskim i tam knuli. Tam też były zabudowania z roku około 1830. Jeszcze do niedawna tam to stało, no niestety, zbulone. W sumie zostało w tych Katowicach coś starego. Jezus Maria, ale skwarzy. Tu by na tym placu szło piec jaja. W sensie nie, że swoje, kurze. Swoje też. No to wiemy już, że jak chodzi o stare chałupy w Katowicach, to słabo. Może da się chociaż znaleźć stare kamienice. No to tu już jest trochę łatwiej, bo jedna z najstarszych w mieście stoi za mną. To jest kamienica zaprojektowana przez Abrahama Goldsteina w 1869 roku. Czyli 4 lata po tym, jak Katowice dostały prawa miejskie. Obecnie można tam zjeść zabytkowego McDonalda. Druga taka też stoi za mną. Ta też jest wybudowana w sumie nie wiadomo kiedy, na pewno w latach 60. XIX wieku, także może jest jeszcze starsza. Można ją zobaczyć na takich fajnych, starych zdjęciach. Zawsze mówię, że one mają taki kowbojski klimacik. No ale trzeba przyznać, że jednak trochę zdobniejsze i ciekawsze są te późniejsze. No, także jak chodzi o kamienicę, widać, że nic giga starego tu nie znajdziemy. Zresztą nie ma jak. To nie jest giga stare miasto. 1865. Czuję, że białko w mózgu zaczyna się już po leku ścinać. Czy jakby miał mózg, to by się ścinało. No ale dobra, słuchajcie, jak wiemy już, że nie jest to miasto jakieś giga zabytkowe, to może ale idzie tu znaleźć coś fajnego, takiego nowego. Nowego, ale starego. Znaczy na opak, starego, ale nowego. Na ów czas. Otóż można. Na przykład wieżowce. Najstarsze w Polsce. Co klupiesz? Wow. Katowice, słuchajcie, jak się dostały do Polski w 20 latach, to władze chciały pokazać, że II Rzeczpospolita to też nie jest kraj, co sroce spod ogona wypadł. I że trzeba tu pobudować trochę światowych takich budowli, no i zbudowali między innymi coś takiego. Pierwszy na ziemiach II Rzeczypospolitej z prawdziwego zdarzenia wieżowiec. Albo jak to wówczas zwano, niebotyk. Go wybudowano akurat w latach 29-31. Jest tutaj bardziej znany wieżowiec przy Żwirki i Wigury, ale go skończyli robić trochę później, bo zaczęli też w 29, a skończyli dopiero w 34. 8 kondygnacji, 35 metrów. Dom profesorów Śląskich Technicznych Zakładów Naukowych. No i wiecie, na dzisiejsze czasy może to nie jest jakieś ajwaj, bo 35 metrów to już w samych Katowicach jest kupa o wiele wyższych budynków i w innych miastach Polski, ale w II Rzeczypospolitej był to pierwszy tego typu budynek po odzyskaniu niepodległości na jej terenie wybudowany. Nie jest to najstarszy wieżowiec w Polsce, bo o ile się mylę, miano najwyższego budynku przypada warszawskiej Paście, tylko ta nie została zbudowana za wolnej Polski, tylko za czasów zaborów. No a tu wiecie, chcieli pokazać, że Polska wróciła na mapę. No i tu jeszcze do tego doszło, że po podziale Górnego Śląska, kiedy Katowice się znalazły po stronie polskiej i znalazły się i stały się najważniejszym i największym miastem
tego autonomicznego województwa chciały pokazać władze polskie, że nie tylko Niemcy na Śląsku dobrze gospodarzą, ale że oni też coś tu umią fajnego zrobić. Jeszcze tylko powiem, że na dzień 1 września wartość tego budynku była szacowana na 2 miliony ówczesnych złotych polskich, także no nie w kij dmuchał. Także jakby ktoś z Was lubił architekturę modernistyczną, lubił wieżowce takie stare, wpadnijcie zobaczyć. A moderny takiej z lat 20. w Katowicach jest naprawdę sporo, także jak ktoś lubi tego typu budynki, to myślę, że to jest dobra destination do odwiedzenia. No ale jak coś, to takie budynki też są. I takie też. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Pijcie dużo, na odmianę wody też. I trzymajcie się chłodno. I zapraszam do, prawda, zostawienia łapki w górę i tak dalej, i tak dalej. Już nie mam siły. I kupcie się książka z Pieronem się z Picią. Nara.